Azul fell-awen akk a leḥbab, ttmenniɣ bxir akk i tellam, ur ken-yuɣ wara, ad d-nini lḥemdullah. Lmuhim, tavidyut-agi neɣ la vidéo-agi, bɣiɣ ad xedmeɣ l'hommage, bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i yiwet tɣawsa akken, yiwet lḥaǧa akken tessnem yakk, tettwalim yal ass, ma ar daxel tmermiṭ-nwen telḥeq-awen. L'hommage-agi neɣ tajmilt-agi bɣiɣ ad rreɣ, bɣiɣ ad tt-rreɣ i Dda Lebṣel. Tura lebṣel-agi ilḥeq 13000 i kilu. Qqaren-ak Dda Lebṣel-agi, zik yesra yakk, asmi yella d lebṣel, yesra yakk tilawin. Anda tella tmeṭṭut, yesra-tt di tkuzint. Ma d tura yuɣal d Dda Lebṣel, imeqqer ccan-is, yuɣal yesra irgazen di ssuq. Tura Dda Lebṣel, ḥader-aɣ cwiya, akken i k-nḥuder akk nekni zik, tura zik tesrayeḍ tilawin, tura tuɣaleḍ ad ɣ-tesrayeḍ nekni dɣa i leswaq. 13000 i kilu, lɛar bezzaf fell-ak. Tura atan nquder-iken, bɣiɣ ad ak-d-nini akk ayen ur kent-teɛǧab ara, meɛna qader cwiya iman-ik, ṣubb-d cwiya ssuma. Dayen, tura teǧǧiḍ tilawin, tuɣaleḍ ad ɣ-tesrayeḍ nekni ssuq neɣ amek? Tura tajmilt-agi, l'hommage-agi rriɣ-ak i kečč a Dda Lebṣel, ami k-qudreɣ, ami k-ḥemmleɣ, i k-rriɣ tajmilt-agi. Ttḥadar iman-ik, mi ɣ-d-tmugreḍ daɣen ttḥadar-aɣ, senqes-d cwiya, ṣubb-d cwiya ssuma-k a ḥbibi. Aya ṣaḥa, ǧǧiɣ-awen di lehna, ttmenniɣ teɛǧeb-awen akk tvidyut-agi. Ttḥadaret iman-nwen.